Ronit, on t'attendait pas. Mon père vient de mourir. Tu es donc venue pleurer le rave. Pourquoi d'autre à part ça? Tu es partie soudainement. Tant de choses ont changé en ton absence. Bonjour, Esti. Comment vas-tu? Tu as un look très... New York. C'est vrai? Toi et Esti, vous êtes mariés. On était toujours tous les trois. Oui, mais tu es partie. Il restait que nous deux. Tu es toujours en colère contre moi. Tu as disparu? Pourquoi tu t'es mariée, Esti? J'étais convaincue que le mariage me guérirait et autant le faire avec notre meilleure amie. Tu n'es pas mariée. Il te faut quelqu'un. C'est tout à fait normal. Ah bon? C'est tout à fait normal. Ou c'est la société qui l'impose? Je pensais à ta vie à New York. Je suivais le décalage horaire. Je savais quand tu étais réveillée. Et quand tu dormais. Tu es avec moi. Arrête. Oh merde. Ronit? Qu'est-ce qui se passe? Dis-le-moi, on a toujours été francs l'un envers l'autre. Esti, elle profite de toi. Tu es aveugle! Tu as tort! Quand on était plus jeunes, c'était pareil. J'ai toujours voulu ça. Tu devrais le quitter. Je suis née dans cette communauté. Je n'avais pas le choix. Qu'est-ce que tu vas faire? Je ne sais pas. Désolée de t'avoir fait du mal. Je veux que tu me rendes ma liberté. Il n'y a rien de plus beau que la liberté de choisir.